sama-sama memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat-Nya yang diberikan kepada kita sekalian, sehingga pada malam hari ini kita dipertemukan di tempat duka ini dalam rangka mengikuti acara takziah di malam yang kedua atas meninggalnya salah seorang keluarga kita. Mudah-mudahan arwah beliau dapat diterima baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Amin. Salam dan salawat senantiasa kita kirimkan kepada junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarganya, sahabat-sahabatnya, termasuk kita yang masih setia kepada ajarannya. Mudah-mudahan beliau senantiasa mendapatkan tempat yang layak baginya, napaccetoki selaku umatnya, insya Allah. Amin. Bapak Ibu hadirin sidang jamaah yang kami hormati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun susunan acara yang sebentar kita akan lalui, yang pertama adalah pembukaan, yang kedua adalah pembacaan ayat suci Al-Quran, dan yang ketiga adalah ceramah takziah yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Al Ustaz Nukman Bisti, S.Pd.I. Namun sebelum acara dibuka, sekali lagi kepada bapak-bapak yang masih ada di luar, supaya nalaki ngenan dete, supaya makasih toi kita rapi. Iya, dihargai toi te ustazta sama bilang toi kita polena. Iya, berpindah. Jadi, terima kasih bapak-bapak yang masih ada di luar. Lagi dia ngambil aja salah aja kita sana pisah. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, marilah kita buka acara ini dengan bersama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh anak kita atas nama Putri. Kepada beliau saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Demikian tadi pembacaan ayat suci Al-Quran. Semoga yang membaca dan yang mendengarkan sama-sama mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin. Selanjutnya, marilah kita sama-sama mendengarkan ceramah agama yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Ustaz. Kepada Bapak Ustaz, kami persilakan dengan hormat. Cek. Saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Ibu. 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 Siap-siap bangkit. Apa sehat? Natanya semangat. Ibu. Siap-siap mana mungkin? Alhamdulillah. Iya. Namutai doi iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya. Daripada bure itu doi na to malasa. Mbo itu tapi lei. Taeng doi tapi tu sehat. Daripada bure itu doi na to malasa. Mbo itu tapi lei. Ya? Taeng apa pilihanna? Iya tu makanja, Ustaz. Bure itu doi na to madisi. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, kami tapahamu mabbasa Ogi. Jadi mabbasa Ogi kaga atau mabbahasa Enrekang kaga atau mabbahasa Inggris kaga? Oh. Tengah putu kursi bahasa Enrekang. Oh, patinjo, ya, iya. Campur-campur bawang. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil. Tosukkuru i wenniwe, Pak Ibu e. Siare eganna silessureng selletta. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, diberikan kesehatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Siare eganna silessureng selletta isaliweng, Pak Ibu e. Iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi njo iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, idi iwenni, Pak e. Nalengngi Puang Allah Ta'ala adisingeng, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa, Pak, tabe, nalengngi pammase Puang Allah Ta'ala. Tabe, hidayah mi tu nangka gitu dah. Iya ko tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Pak Ibu. Pak Ibu. Ya, teman tindo. Ya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe, Pak. Tabe, Pak, iya mi tu nangka kio-kio nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan hidayah yang Allah berikan pada malam ini, Pak, na de taulle lokko ini. Inilah yang selalu kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tuli tasukkuruki. Iya. Nasaba nalengngi pammase Puang Allah Ta'ala. Iyami namaringang ajeta tapajokka lo konroangnge. Nasaba nalengngi hidayah pammase Puang Allah Ta'ala. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Iya, lihat tuh saya dipeleh. Oh iya. Kore, kore, tetar. Penontongnya lagi makkipas-kipas. Natudak kiro. Iya, taroni jolo ipakanjaki kipas. Kanjaki jolo. Iya, oke, oke. Iya. Ya. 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 Wah. Kanjani. Ye. Jadi panas siapa pelan? Jadi, ipamulai si. Tama barasalla pole si. Oh iya, lanjut ke bani. Oh iya. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramae? Oh iya, hidayah, hidayah. Iya mi nangka kitudang iya wenniwe, Pak Ibu e, nasaba nalengi pamase Puang Allah Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama, niatna melo illo maringkalinga tausiah. Iya. Iya, tidak mana ki jolo. Biasa ya, kalau lupai ceramaku, ko mega tau kedo. Iya, jadi, kan jadi jolo tidak tak. Mapa nakku eganna kipas? Iya. Alhamdulillah. Nang apa jenama palla pang jamaah kasih, iya. Ya. Ya. Mengapai? Kanjani? Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya, pada tudanni. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga tausiah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku, iyatu padai appalanna yakku massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya. Pura moki massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak? Puraki? Arua lagi rakang. Arua lagi rakang, Pak. Siabbuki paccappui. Apalagi ko detto nagaga isinna imangnge. Ayo. Pak Besti. Oh, Masya Allah. Tapi, he, takziah kita malam ini, insya Allah bisa disaksikan langsung live di YouTube, Bunda. Tapi, live. Tapi ya, ko engka HP ta bukaki YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Itu nama channel saya, Pak Ibu. Tapi, iya. Tabukai live, live. Sekarang ini live. Iya. Ketik Nukman Besti, jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Subscribe maksudnya, Dek. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tudang-tudatta iwenniwi Pak Ibu e, makkedai Nabitta appalanna pada yakko massempajang sunna ke 1000 rakaanna. Ini yang pertama. Keistimewaanna itu lo maringkalinga takziah. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Semua yang kita lewati tadi, Pak Ibu, sininna yatuonna talalloi, Semua yang kita lewati tadi, kessie, batu-batue, daung-daungnge, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, de' nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenniwe mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Puang, mage nangka atatta iyaro itati, de'tu raseng itati, oke. Mboi, mboi, mboi. Oh, taingi. Mage nangka atatta iya itati, potame, tapattame ko ri neraka paccallata. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna Puang, pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Saksi malam inilah yang akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tu kanja'na ya ko loki maringkalinga nasihat agama. Itulah keistimewaannya. Kemudian yang sangat istimewa, Pak Ibu, ya ko loki maringkalinga takziah, apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Iya na tudat-tudatta iwenniwe kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Duduk-duduk kita malam ini yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking napujinna Puang Allah Ta'ala, iwenniwe nobbi i malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kan? Malaikat. Malaikat, engka tu atakku e okko Tuppu. Hah? Padukku. Akkeda Puang Allah Ta'ala, eh, malaikat, engka tu atakku okko padukku e tudang-tudang itu maringkalinga nasihat agama. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Oh, meloki kapang ipoto? Tapoto memang jolo. Malah tu gaya. Oh, Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Malaikat turun menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya malaikat datang hadir menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk itu meninggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Enjo opa tasalai tonra tudangatta, Pak. Opa. Enjo opa. Iya, enjo opa tasalai tu kaderata. Iya. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah istimewanya, Pak Ibu. Ibu. Enjo opa tasalai tu kaderata. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata. Amin ya rabbal alamin. Nangka toha tau silessureng selletta, Masya Allah. Nangkalingani pengumumangnge okko masigi. Makkeda tabe sipulu-puluki matu ko pura massempajang issa tau okko bolana almarhumah Hajja Bunga. Cocok ni Hajja Bunga. Iyo, bini okko bainena, "We, Pak, telona mattasia." Napudangngi bainena, "Ikita mo?" Ai. Iya lemmi tu napakoli-koli ustaz e ko mattasia. Iya ko tania suruga neraka, iya lemmi tu napau iko na. Makkeda bainena, "Telona je," naseng, "Ai, ikita mo." Assaleng moka ko ustaz e. Makkeda bainena, "Sipoji ko ko. Pole Penrang iyaro." Nasengai pudangi, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Iya lemmi tu napakoli-koli ustaz e tu ko mattasia. Siddimi aya'na tu ko mattasia tu ustaz e. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Kullu. Iya lemmi tu. Lonako. "Iza katsurat dzunubukum fastaghfirullah." Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, maka segeralah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyakit itu, Pak Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Inilah yang kita syukuri, Pak Ibu. Maringang ajeta tapajokka lo konrangi. Itu karena hidayah yang Allah berikan kepada kita. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Alena tomatoatta almarhumah Hajja Bunge, njo'na mate. Ibu. Ibu. Alena almarhumah Hajja Bunge, njo'na mate. Tapi hanya dipindah alamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipalette onroammi. Karena kita ini semua manusia yang hadir ini, Pak, tabe, awalnya dari alam arwah semua. Kita semua yang hadir ini dari alam arwah. Iya. Atau engka pole alam gaib. Dari alam arwah, Allah pindahkan ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan, 9 hari. Oh, tabbale. Oh iya, tabbale. 9 bulan, 10 hari. Iya. Engka to asera uleng. Engka to, iya, pitung puleng. Engka to duang puleng. Duang puleng purana botting. Dari alam rahim. Iya. Dari alam rahim, Allah pindahkan ke alam, ya, mote, alam syahadah, alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, Besti. Dana, ya, dana singkat artinya. Jadi, njo memang to tau mai tau ko lino. Opa. Opa. Njo. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku okko lino antara 60 dan 70 tahun. Benneng yaseki, Pak, Ibu? Oh, Ibu. Benneng yaseki ase? Ase, ya, bobo. Padi? Makkedai Nabitta, benneng yaseki, apa ini? 60 dan 70 tahun. Sangking-sangkinganna na apa? Hah? Apa sanganna? Iya, terus. Sangking-sangkinganna na apa? Siani umuru tau? 69? Oh, sangking-sangkingan. 60 dan 70 tahun, Pak. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, makkedai Nabitta, "Faqalilun," cedde laddemi. Nah, yang kayak hadir oke we. Niga 70 tahun. De, tak kamu cerita aja mau tahu. Malaja. Oh, malaja. Engkau itu here monri. Kalaupun ada yang 70 tahun, kata Rasulullah, cedde ladde mi ri siddi kampung. Nah, iya ko patuppu iye. Patuppu. Padukku iye. Time 70 tahun. Time. Memang ko kuita maneng ki je, malolo maneng ki je kuita mesti. Masya Allah. 60 dan 70 tahun, tabe maingat ya. Saya selalu sampaikan, Bunda, tabe, iyaro ko umur 40 ni taung umuru e, Pak, Ibu. Ternyata ada seruan dari langit. Setiap hari seruan ini. Kalian yang sudah berumur 40 tahun, siapkan kematianmu, kata seruan ini setiap hari. Cuma ada umur yang kalian. Iya. De'mi na yang kalinga, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, tabe, iya ko 40 ni taung umuru e, na de'pa to massempajang, maingaki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya ko 40 ni taung umuru e, Pak, na de'pa to massempajang, tabe, tabe. Apalagi ko 50 ni taung umuru e, enneng ni pulona taung umuru e, na de'pa to massempajang, tabe. Makkedai to panritata, iyanatu ata kaminang maborro monro ko lino. Iya ko enneng ni pulona taung umuruna nanjo'pa na massempajang. Ata kaminang maborro monro ko lino. Iya mani nasadar malasa mani, napudangi anakna. Ana, mengapa ki, Mbok? Mudah-mudahan madisika. Elo kalau massempajang. Madodo pi. Masya Allah. Tapi alhamdulillah, to syukur iya ko malasa nasadar mua. Madisini makkedai anakna. Mengapa paling jauh pada massempajang naseng wai? De, mana sih? Iya. Masya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Dari alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam kubur. Iya nanaonroi alena tomatoatta almarhumah Hajjah Bunga. Malam ini alena almarhumah Hajjah Bunga ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Beliau tersenyum bahagia di alam barzakh. Masya Allah, kuburannya malam ini cahayanya luar biasa yang Allah kirimkan melalui malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Iyatu taksiae tania untuk to matewe, Pak Ibu. Itu perlu tapahangi. Iyatu taksiae tania untuk to matewe. Tapi iyatu taksiae untuk idi tau tuoe barang sarekkoammengngi engka kisiparengngerang. Tapi semua kebaikan yang kita dapatkan, yang kita lakukan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan pada malam ini, automatically, bahasa Inggris deh. Iya. Otomatis mesti diniatkan atau tidak, apalagi kalau kita niatkan, tetap pai appalanna lo pura alena almarhumah Hajjah Bunga. Masya Allah, nasanga metu Hajjah Bunga okko malaikat. Ya malaikat, ini cahaya dari mana? Anak. Nalaki sarai Bu Haji, napasipulungaki tau. Naillau doangangi. Terima kasih banyak, Nak. Ina itu sanganna anak, ina sangat tau. Ye. Pak Rasi. Terima kasih banyak, Nak. Rasi, oh, Rasi, makasih banyak, Nak. Mupasipulungakka na keluargamu, Nak. Mupasipulungakka tauna ya apa padukku, Nak, ya, Masya Allah. Malam ini kita mendengarkan bacaan ayat suci Al-Quranul Karim. Setelah itu, insya Allah sebentar kita doakan beliau. Semua kebaikan yang kita dapatkan malam ini, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhumah. Hajjah Bunga tabe, Pak Ibu. Yang pertama, beliau sudah menginjakkan kakinya di tanah suci haramnya Allah. Aji. Ada dua janjinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Ibu. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, dua janji Allah, surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul. Pole manenni Makkah? Ibu? Pole manenni Makkah? Tabe. Ya ko lisuki pole mattasia pudangi bapakna. Oi sayang, melo kalau umrah. Tapassai aleta lo. Oi, Bu. Tapassai aleta lo Makkah. Iya. Ustaz, doi patu ko meloki lo Makkah, weh, tabe salah pahangi, Pak Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Tania tau mudae duina lo Makkah, tania. Tania tau megae duina lo Makkah, bukan. Pole Makkah. Taeng doi. Mappadangko, Ustaz? Iwajakang. Iya, tapi beberapa imam di Kabupaten Pinrang, di kusing apa ko enrekang. Iya, kebetulan saya imam masjid, Pak. Iya, alhamdulillah, akkadua na pole Makkah, anugerah. Tasemua sang anugerah. De nakulo Makkah, iya, Pak. Tapi alhamdulillah. Iya. Engka ro bali bolaku, Pak Ibu. Eganna duina. Oh, tellu tingka bolana, Pak. Mega otona. Usahanya luar biasa besarnya. Tapi lettu makkokkoe de panangka lo Makkah. Apa nangka, Ustaz? Cina. Wah, Cina tuh, Ustaz. Oke, pale. Oke, oke, oke. Oke. Tapi silessuretta okko Sidrap. Kurang lebih 30 orang di musim haji. Siaga nawaja, Pak, Ibu? Ada yang bayar 285 juta. Engka to makkamaja 300 juta. Aji wi? Bendengi de nalisu, tarungku, Puang. Mengapa? Jangan matinro? Oh, matinro. Oh iya, matinro kamu, nah, te. Ya, taja ni, adena kumita. 300 juta nawaja, bahkan ada yang satu keluarga, Pak Ibu. Lakkainna, benena, anakna, 300 juta nawaja, kali tiga, 900 juta. Ustaz, doi gairo, Ustaz, tania, dau-dau. Lisu gadina makkokkoe. Aji ga. Jadi di sini menunjukkan bahwa tania to megae duitna lo Makkah, tapi yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu lo Makkah, baik berhaji maupun berumrah. Makanya tabe, Pak Ibu, napaguru kita panritata, tabe, napaguru kita panritata. Di sujud terakhirta yang pertama, di sujud terakhirta, jangan angkat kepala kita, aja takkai ulutta. Di sujud terakhir sebelum taillau yokko Puang Allah Ta'ala. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Yaitu setiap masalah yang kita hadapi, doanya Allahummarzuqni makhraja. Tapi dikhususkan oleh para ulama kita, usahakan kita amalkan ini, insya Allah. Baik, Pak. Allahummarzuqni Ziyaratal Haramain. Ya Allah, berikanlah kami Raudatul Mukarramah. Ini yang kita mohonkan kepada Allah. Ustaz, ai, ponno ni memori, Ustaz. Macoani, Ustaz. De' naulle makkapala. Wedding ga pabbasa ilalang hati. Iya. Bahkan napaguru kita panritata yang singkatnya ko melo ita lao ko Puang Allah Ta'ala di sujud terakhirta. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ilalang ati tapau, eh, Puang, melo ka lo Mekkah. Ini singkatnya napagguruang itu panritata. Iya ko de' natapalai bahasa Arabna, de' to natapalai artina, iya manero tapau ilalang ati. Puang, melo ka lo Mekkah. Insya Allah, de' nawedding mateki sebelum kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dua tanah haramnya Allah Subhanahu. Amalkan ki istiqamah, Bunda. Iya. Di, apa lagi? Oh iya. Yang kedua, permintaan khusus tempat meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya weddikki naobbi menre Mekkah setiap jama-jamatta, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Setiap jama-jamatta jamae, Pak. Melo ki lo kantoroe, melo ki lo galungnge, melo ki lo darae, leppamokki jolo tudang-tudang okko kaderata, taillau okko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang. Tapabbarakkai kasi jama-jamangku, Puang. Aja mualai taro-taromu, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Singkatnya makkeda panritata, eh, Puang, tapabbarakkai kasi jama-jamakku, eh. Aja mualai nyawaku pas sebelum loka Makkah. Ini, ini, ini. Dek, tapahanni, Pak? Tapahanni, Pak? Ini yang kedua. Yang ketiga, sebelum tidur, amalkan ini sebentar, Bunda. Sebelum tidur, baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Sama namo tabaca? Kemana mo ga Korang ko bolata? Mbo itu tataro? Di lemari? Oh, di meja. Tapi sebelum tidur, Bunda, istiqamah ki, baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Insya Allah, sibulan mi tabaca, Pak Ibu. Satu bulan kita baca, insya Allah, naobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekah, istiqamah. Satu bulan kita baca surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah, insya Allah, naobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekah. Iya, ko gennai siuleng tabaca, na depa naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Mekah, tambaiwi surat tanah. Mapai? Cocok ni? Makkeda to panritata lecco-lecco adana. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah, Allah akan luaskan rezeki kita. Amin ya rabbal. Jadi alena almarhumah Hajjah Bunga, Pak Ibu, sudah dijanji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Salah satu tandanya beliau adalah orang baik, tapi egatta iwennewe. Siare eganna tau iwennewe yang mendoakan beliau. Bahkan saya dengar informasi tadi, masya Allah, ri wettunna kasi mate alena almarhumah, ri wettu melo disempajang, ega paga tau terri. Bahkan pappasae sampai-sampai mengatakan, "Oh, tae mo tu malekki doi." Itu teh arti, masya Allah. Ini buktinya orang baik. Dan inilah salah satunya yang mengantarkan beliau, insya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, ya. Oh, ditambahi. Oh iya. Tapi pada prinsipnya ya, ku mattasia kaya Bunda tabe, mattasia kaya Pak. De tu tu kenang kaku minta. Karena prinsip saya, namu tu tu mapuncu mi ku tama manemmui. Daripada malampe na tama sitengnga mi mesti maja. Kira-kira mo itu tapi lei. Maponco ega tapi tama manengi daripada malampe na tama sitengnga mi. Mo itu tapi lei. Ya iya, ina itu maccarama ya, Ustaz Besti. Apa tu napanga? Ya mo tu, mamitta laddai. Akhirnya mengayal marengki. Saya berapi-api berceramah di sini. Weh, alena yawa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, maponco inang tama mana di? Iya, jadi dibaca ni doa. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhumah Hajja Bunga saat ini berada di alam barzah, rio paga, rio paga, Masya Allah. Engka dua natajang alena almarhumah. Doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, setiap keluarganya berdoa di dunia, setiap kita yang hadir ini berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Iyaro wettukku biccu iya, Pak, biasa ka magguru mallago. Iya. Cuma biasa ro ko takkala menre sadakku de nulle no. Takkacillai. Iya lappi adde biasa nenno. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka di setiap itu dalam kubur. Makanya tabe pai, Bu. Ayo, Bu. Aja tallupai tomateta. Apalagi kedua orang, aja tallupai. Doakan, kenapa? Iya mitu paddoangengnge paling kasi natajeng alena tomatoatta, tomateta. Hanya doa yang dia tunggu. Iya. Makanya tabe aja lalo ki nangka sisala-sala ya, ko nasala ini tomatoatta we, tabe pai. Jangan sampai mati ni tomatoatta melo mopi tasessa aja. Iya tu kasi makkunrai, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe he. Apa iya tu biasa mallaga urane mi. Ya makkunrai majarang. Iya. Tabe, tabe, Pak. Oh, Pak. Tabe he ri wattunna kasi ilalekki babuana indo'ta, Pak. Ilalekki babuana makkunraie, Pak, ri wettu masa ngidamnya perempuan, Pak, liwat tu kasi sessana makkunraie, Pak. Betul, Besti? Nangkali, Pak. Masessa tu kasi makkunraie, Pak. Bahkan masa ngidamnya perempuan, Pak, luar biasa. Engka makkunrai mangidang, iyapa namakanja pappineddinna, iyako naita lakkainna menre ko coppu'na lamari. De'to gaga ko padukku, de'to. Engka to makkunrai mangidang, Bang Rasyid, iyapa namakanja pappineddinna ko makkatenni ulu gondolo. De'to gaga ko padukku. Iya. Masa ngidamnya perempuan, Pak, wih, luar biasa kasi sessana, Pak. Apapun yang dia inginkan, anu aga-aga de' nangka nanre, iya tu melo nanre tu mangidang. Nah, ternyata menurut ilmu kesehatan, Pak, agi-agi nailoki tu to mangidangnge, tapaggangkang. Penuhi permintaannya, kenapa? Akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahim. Oh, Bang. Oh, Bang. Njo tong tindo. Ternyata, Pak, apa yang diinginkan oleh mereka yang sedang hamil, penuhi, karena akan mempengaruhi janin. Di umur 4 bulan sampai 7 bulan, Pak, liwat tu kasi sessana makkunrai, Pak. Masessa tu kasi indo' to, Pak. Iya. De' gaga nyameng kasi napineddingi tu makkunrai, Pak. Padahal anu aga-aga pole okko nyameng. Nah, Pak. Melo igiling lo kanang de' nulle. Melo igiling lo kiri, wai. Melo imoppang, oh, iya. Tapi, Pak, umur 8 bulan sampai beliau melahirkan di 9 bulan, tudangnge lagi na standar sampai. Sessana makkunrai. Ri wattutta ko ilaleng babuana indo'ta, Pak, isessa indo'ta, Pak. Begitu kita keluar antara hidup dan mati, Pak, mita ki tajang, manyameng ni ka nyawana indo'ta. De'. Isessa mopi, tangnganre tammanyameng, tattinro. Tamaseki matteka, isessa mopi ka? Isessa mopi, massikola toi kasi matteka tu. Cocok ni ka, Besti? Tamaseki SD, isessa mopi ka? Isessa mopi, Pak. Tama toi kasi massikola. Antar jemput. Menre siki SMP, isessa mopi ka? Isessa mopi. Mantar sa. Menre siki SMA, isessa mopi ka? Suruh melli si motoro. Lippu si. Makkuliah, isessa mopi ga? Liwa apa? Selesai ni, isessa mopi ga? Isessa. Melo si mabbene. Pura pabbene, isessa mopi ga? Isessa mopi. Makkarani kasi tomatoanna, "Ya, alhamdulillah. Oh, manyameng ni nyawaku. Purani kasi ku pabbene anakku, alhamdulillah, Puang." Wih, sisennang kanakna, engka si nabawa. Engka appota, taparata. Batena tu kasi makkunrai. Mate melo mopi sessai. Opa. Hei. Mate melo mopi sessai tomatoatta, wih. Okko ini, ko meloki berbakti lo ko ri duai pajajiatta ri wattu matena, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bagaimana caranya? Salah satunya dengan jalan banyak berdoa. Makanya tabe Bunda, taparakai itu ya anak-anak. Itu, yo, nama tindo. Oh, tindo. Tabe. Tapagguru anakta, tabimbing anakta, tapassikola agamai, iyami anakta Bunda, insya Allah yang akan mendoakan kita. Mate pitu wijai nappa paja melo doangang itu maka. Makanya tadidi anakta, bimbing dia dengan pendidikan agama. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Aja mo taharap lakkaitta melo doangang sampai mati. Tabe, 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 padi, tabe. Apalagi ko maloloki. Iya ko macoaki wedding jaji. Iya ko maloloki Bunda, nama, nama. 1-2 bulan wedding mopi nello doang. Ada pun kasih dosana. 3 bulan kemudian wedding jaji macan. 5 bulan kemudian wedding jaji bot. Tapi Bunda, kira-kira ko pura botting nello doang mopi kata de. Idi moto tu makkeda. Baine baru. Aja na to pada Haji Bakri ko Sungguminasa. Oba, itu kasih Haji Bakri, oke. Engka kira-kira mulle-mulle ko padukku. Nappa siminggu matena pabbainena Haji Bakri botting. Sipulung majelis taklim e. Nalaoi Haji Bakri. Assalamualaikum. Haji Bakri. Makkeda Haji Bakri, "Waalaikumsalam." Inai tu? Iyaku. Iyaku, inai, anu, majelis taklim. Haji. Lemmuna nyawata, Haji, nappa siminggu matena Haji makkunrai lona ki botting. Makkeda Haji Bakri, "Magai?" Natanya todimu. Oh, sidda. Makkutaha makkeda majelis taklim, "Haji, Haji, Haji. Depa namarekko kasi tu Haji makkunrai lona ki botting." Oh, de memang namarekko. Nasaba ri, aja na naiya mupudang. Maka tosi, engka ro bali bolae, Haji Mamu e lo mupudang. Magi to Haji Mamu, engka ro Haji Mamu e, depa namate bainena botting, iyaro lo mupudang. Apa? Apa? Haji Mamu. Ini, Bun. Makanya, taillau doangengngi tomatoatta. Karena doalah yang ditunggu oleh mereka almarhum, almarhumah. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Hei, rezeki yang aku berikan kepadamu, infakkan, sedekahkan," kata Allah. Karena nanti engkau akan menyesal ketika engkau sudah berada di alam kuburmu, engkau sudah berada di liang lahat. Makanya Puang Allah Ta'ala, siare eganna tau mate, naillau yokko iya. Fayaqulu rabbi ila ajalin qarib. Maka yang dia minta adalah sedekah. Ternyata, Pak Ibu, pahala yang pertama. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku, kayak hadir rio paga hario paga halena almarhum Hajjah Buah. Iya. Nappani nalolongeng, nappani pita appalanna. Bahkan alena almarhumah Hajjah Bunga tomatoatta menyesal di hadapan Allah. "Eh, Puang, bennengngi kutambaipi. Bennengngi kupaegaiwi." Tau massidekkae lagi masassakkale, apalagi ko. Na iya tona ja idi, iya ko meloki lo masigi e tuli pilei ro di kaminang biccu e. Opa. Opa. Itu mana, mana? Iya ko meloki lo masigi e tuli pilero dui kaminang biccu e. Engkasi dui kaminang biccu, ipilesi kaminang maja e tappana. Makaluju e. Itu gaga koe. Oh iya, makkutana ma. Iya, silessureng selletta saliweng. Iya. Masya Allah. Tapi pae, ibu e, kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla dui 2 sebbu e. Lalo celengangnge ko elota kira-kira dui kega tapattama. Ayo, Bu. Ya? 20. 100. Iya. 2 cabbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sabbu mele pasu, mapatta pakkitai lisu. Ama korba. Iya ko 50 sabbu, makkeda ibu-ibu, hehehe, wedding yalliang minyak 2 kilo. Iya ko 20 sabbu, makkeda pappelo, natuju pelo surya sibukku te, Ustaz. Iya na 2 sabbu. Tiki, tiki, tiki. 2 cabbu. Tapi to sukkuru iya ko engka 2 sabbu. 2000 istiqamah setiap hari, alhamdulillah. Daripada mereka, ta 200 tapi 5 taung pi nama sedekah. Ta 200 sebbu tapi 5 tahun sekali. Oh, tania sedekah sanganna tu, serangan fajar. Tabe, Bunda, tabe, di tabe, tabe. Cawe, cawe, tabe. Mapparingerrang ma ya, Pak. Bu. Bu. Ah, yakin engka to mattari. Bu. Tanggal 27 November, tabe, he. Iye. Ustaz, madosa ka jetto ko mattarima itu, Ustaz? Njo na madosa. Njo. Langsung tama neraka. Bu. Kira-kira ya ko engka tau malengngi dui untuk 27 November yang akan datang, eh? Talai? Masya Allah. Alhamdulillah. Tapi mappasang ma iya, di. I mappasang ma. Iya ko talai tu dui 300 sebbu, 200 sebbu, sogi ki ga? Kasi-asi ki ga kira-kira ko de talai? Makanya sesuai dengan pilihanta tanggal 27 November yang akan datang. Iya. Jangan sampai itulah yang menghalangi rezeki kita, Bunda. Dui 300 mi sebbu melo pakkasi-asi ki lino lettu akhera. Di akhera isessa. Ibu. Ibu. Wedding jaji yang 200 ribu itu yang akan menghalangi kita dari kematian husnul khatimah. Maingaki. Iya. Kesempatan Ustaz pura pi tarima nappa sikitoba. Oh. Ko padukku maccarama, njo patunu popawi makkada, njo ko mattarima doi anu pasogo. Yang jelas pura lagi kupudang. Iya, idi meni, padi. Alhamdulillah. Jadi tabe, he, yang pertama yang diperlihatkan oleh Allah nanti di alam, insya Allah akan langsung disampaikan oleh malaikatnya Allah ke alam kuburnya. Jangankan menunggu di hari kiamat, di alam kuburnya mereka langsung dibawakan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya wenniewe, malam ini kita berkumpul nasaba engka hajatna secara otomatis tetap apa yang paling dalam kurele almarhum. Alhamdulillah. Makanya ya ko meloki mattasia, pegai-gaiwi dos takibua. Tapi aja nang dos dah. Lisekiwi. Aja nang dos bawa. Liseki beppa maega, kenapa? Iya ko nanre itu tamutta, moto i massempajang tahajud, itu kanja'na. Iya. Jadi njo kita cawa-cawai ko engka to makkalombus. Wedding jaji na bagiang ko bali bolana, nanre kasi bali bolana, masya Allah, moto massempajang tahajud, diterima doanya oleh Allah. Alhamdulillah. Iya. Mega mo beppa? Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Imam Al-Ghazali, oh, tette asirani deh. Ya. Iya, cek deh, 5 menit deh. Kata, Maaf, yang terus. Kata Imam Al-Ghazali, nasanga tu Imam Al-Ghazali, kematian itu adalah arisan, Besti. Besti. Iya tu amateangnge naseng Imam Al-Ghazali arisan. Nappa natoang karisangnge degaga ibu-ibu ko padukku melo malai arisang. Engka kami lo malai arisang. Arisang amateang. Idi menre bunga. Akko mutotu igottanna, igottanna ya satta si menre, Besti. Iya. Alena almarhumah Hajjah Bunga iye jokka yolomi, hanya jalan duluan alena almarhumah. Tidak menutup kemungkinan wedding jaji. Matu ga, baja ga, sangadi ga, kita akan mengalami apa yang dialami oleh beliau. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'iza." Pancajiwi amateangnge ko ri sesemu nasihat yang sangat besar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka laba itu alena tomatoatta Hajjah Bunga. Iya. Tidak lama lagi kita akan mengikuti beliau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkoni ro kapang de, wala siparengngerangeng aja nakko makkutana maka ditambai juga tau de. Iya. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir pada malam ini, "Qul yatawaffakum malakul maut." Tatkala malaikat maut datang untuk mencabut nyawa kita, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Matennang laota mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan padaki mantang kemenakna Sinjai, Pak Ibu. Wih, Masya Allah, mantang kemenakna Sinjai. Yobbi i makkatobba ko Masjid HM Asyik kan di Pettarani Makassar. Iya. Setelah berkhutbah, beliau diamanahkan menjadi imam. Masya Allah, di rakaat kedua, di sujud terakhirnya, dena nammenre. Njo nammenre. Mangapai? Laba. Sudah dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sementara ki sujud, Masya Allah, engka malakal maut male taro-taro, Masya Allah. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian, Pak Ibu, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Iya. Gara-gara male de celengangi massai. Mate sujud matoi. Tapi dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Satu meninggal dalam keadaan beribadah, massempajang na mate husnul khatimah. Yang satunya mate sujud matoi, tapi male de celengangi massai. Akhirnya kematiannya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang ada di tempat ini, insya Allah, jamaah Padukku. Iya. Padukku nih? Iya, jamaah Padukku, insya Allah kita semua ini, Pak, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal Alamin. Yang terakhir, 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 Pak. Bapak, terakhir. Iyaro tukkuro onna melo lomai. Iya. Kebetulan engka konter sideppe bolae. Konter? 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 Iya. HP? Iya. Setiap melo ka masuk, Bang Rasi, setiap mau saya keluar itu, makkutana kasi iro pajama konter. "Ustaz, inro siki melo lao tu?" "Oh, melo ka lo Enrekang na mattasiah." "Di mana?" Makkaraka, "Ai dau, tu pusing, makkara di mana?" Yang jelas, alena Menteri Perhubungan, dikabereki siruntu, Bos. Iya, dikabereki di Masjid Darussalam, engka gama beppa, makkara, "Oh, tau mo jolo mutajang." Sekada tau masekke ga tau yakko tau malecung ga? Iya, malecung. Malecung. Oh. Alhamdulillah. Maksudnya tabe, iya ko engka pale, alhamdulillah. Iya pale, iya ko degaga, de namarigaga, tabe milo tulung atau iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa pada malam ini. Kita doakan untuk alena tomatoatta almarhumah Hajjah Bunga. Mudah-mudahan, insya Allah, senantiasa diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diluaskan kuburan.